Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim dniu zwiedzania Stambułu. Za mną widzicie meczet Sulejmana Wspaniałego, który zaraz odwiedzimy. Meczet Sulejmana Wspaniałego, drugi po błękitnym meczecie pod względem wielkości meczet w mieście. Jest on zbudowany na trzecim z 7 wzgórz Stambułu właśnie za panowania Sulejmana Wspaniałego. Meczet ten mieści się w obrębie murów miejskich na zboczu schodzącym do Złotego Rogu, czyli takiej zatoczki odchodzącej od Bosforu. Budowniczym meczetu był znakomity budowniczy osmański, czyli Sinan. Budowa trwała od 1550 do 1557 roku, ale przeciągała się z powodu innych równoległych projektów Sinana. Zniecierpliwiony sułtan ponaglił Sinana, a ten pod jego wpływem ukończył meczet w ciągu kilku miesięcy, za co podczas uroczystości otwarcia meczetu został nagrodzony złotym kluczem. Tak jak Hagia Sofia, meczet zbudowano w stylu bizantyjskim, jednakże po pożarze w 1660 roku na rozkaz sułtana Mehmeda IV architekt Fossati odbudował ten meczet już w stylu barokowym. O meczecie krążą też pewne legendy. Meczet ten ma właśnie 4 minarety i 2 z nich mają 3 krużganki, a 2 pozostałe po 2 krużganki. Legenda mówi, że Sinan zbudował 4 minarety, gdyż Sulejman to był 4. sułtan od momentu zdobycia Konstantynopola, a 10. ogółem w dynastii. Krużganek, czyli taki korytarz okalający wewnętrzny dziedziniec. Jest jeszcze legenda o szachu Tahmaspie I, który na rzecz budowy meczetu przysłał drogocenne kamienie, a czyn ten właśnie rozzłościł sułtana i właśnie Sinan z polecenia sułtana wmurował te kamienie w podstawy jednego z minaretów. Jeszcze przejdziemy się po cmentarzu obok meczetu Sulejmana Wspaniałego. Zobaczcie, jak wyglądają tutaj nagrobki, zupełnie inaczej niż w Polsce. Przypominają raczej takie słupki. No, kultura to kultura, po prostu inna, więc to też inaczej wygląda. Nie, że to jest jakoś odmienne od tego, co znamy, ale jednak widać, że to jest trochę inna kwestia. Tutaj mamy jeszcze chyba łaźnię rytualną. Właśnie na tym cmentarzu spoczywa sułtan Sulejman Wspaniały i jego małżonka, a także inni członkowie rodziny sułtańskiej.
Jeszcze widok meczetu z tej perspektywy. Jak widać, koty są wszędzie. One nawet są w środku meczetu, więc to nie jest jakiś wielki problem, jak widać. Goszczenie kotów w środku budynków w Stambule. Po prostu koty tu mają szczególne względy. Mauzoleum rodziny sułtańskiej. A tu mamy kolejny budynek w kompleksie meczetu. Zaraz zobaczymy, co to jest. Kolejne mauzoleum. Naprzeciwko nas widzimy europejską część Stambułu w dalszym ciągu. Tu jest Bosfor, a tu jest taka ostra zatoka, która mocno wbija się w ląd. Tam się kończy i obie części, że tak powiem, europejskie się tam zlewają w całość, ale po prostu sprawia to wrażenie, jakby Bosfor był podzielony na więcej części. Widzimy z dala wieżę Galatę. To jest taki szpiczasty budynek, który wyróżnia się spośród reszty zabudowy. Natomiast tam już mamy część azjatycką Stambułu. W mieście obecne są także takie automaty z karmą dla kotów. W drodze na Wielki Bazar zatrzymałem się na degustację soku z granatu w jednym z lokalnych, że tak powiem, kiosków, gdzie taki sok wyrabiają na miejscu. Bardzo dobry. No, granat ma to do siebie, że jest bardzo cierpki, ale w smaku sok jest bardzo dobry. Wielki Bazar w Stambule, czyli jeden z największych krytych bazarów na świecie, jak i w Turcji. Zajmuje on wielką powierzchnię 30 hektarów. W skład tego wielkiego obiektu wchodzi 3,5 tysiąca sklepów, 22 bramy, liczne restauracje i kawiarnie. Są tu nawet 2 meczety i 4 fontanny. Całość jest rozdzielona pomiędzy 61 ulic. Dostać tutaj można produkty takie jak przyprawy, słodkości, biżuterię, wyroby garncarskie, dywany, ubrania itd. Obecnie można tutaj także dostać pamiątki turystyczne. Do XIX wieku odbywał się tutaj także handel niewolnikami. W dawnych czasach odbywały się tutaj transakcje bankowe i giełdowe. Historia tego obiektu sięga czasy Bizancjum, kiedy to na miejscu tego bazaru znajdował się plac, gdzie handlowali kupcy. Kiedy Turcy zdobyli miasto,
sułtan Mehmed Zdobywca w 1464 roku kazał zbudować na miejscu tego placu 2 hale dla jubilerów i antykwariuszy. W kolejnych latach zaczęły powstawać tam kolejne sklepy, kramy. W ciągu dziejów, jak się zdarzało, że bazar został zniszczony czy to przez jakiś pożar, czy trzęsienie ziemi, bazar ten był odbudowywany i powiększany. Obecny jego kształt pochodzi z XIX wieku. Bazar ten znajduje się w dzielnicy Fajd i mieści się pomiędzy 2 meczetami, meczetem Bajazyda II i meczetem Nur Osmanie. Taki sposób budowy bazarów obok meczetów wynika z kolejności pozyskiwania środków pieniężnych dla działania sułtanatu. A to brama główna bazaru. Wróciłem już z Wielkiego Bazaru. Obecnie czekam na przewodnika do wycieczki do cysterny, że tak powiem, pod bazyliką. Zatopiona cysterna, bo tak się właściwie nazywa, największa z kilkuset takich cystern na terenie Stambułu. Uchowała się ona do czasów obecnych i znajduje się w pobliżu Hagia Sofia. Powstała ona w VI wieku naszej ery z polecenia cesarza Justyniana I na miejscu bazyliki świętego Eliasza zniszczonej w 532 roku, także podczas powstania Nika. Jaki był cel istnienia tej cysterny? Miała zaopatrywać pałac cesarski w wodę. Gdyby podczas działań wojennych akwedukty zostały albo zniszczone, albo zatrute. Gdy Turcy zdobyli miasto w 1453 roku, przez jakiś czas jeszcze pełniła swoją funkcję, jednakże Turcy ze względów religijnych woleli świeżą, płynącą wodę, a także nie spodziewali się oblężenia w najbliższym czasie, to też do połowy XVI wieku cysterna ta uległa zapomnieniu. Wtedy to do Stambułu przybył holenderski podróżnik i uczony nazwiskiem Gilles, który przyjechał właśnie badać to miasto pod kątem bizantyjskiej świetności i właśnie będąc w okolicach Hagia Sofia zauważył, że z takich otworów przypominających studnie mieszkańcy wydobywają przy pomocy wiader wodę z niedużej głębokości, a jeszcze bardziej zdziwiło go to, kiedy usłyszał, że przez te otwory można łowić ryby. A dlaczego ryby? Bo starożytni musieli pilnować, czy woda nie jest zatruta. Kiedy ryby pływały, woda była czysta, a jak była zatruta, to ryby też pływały, tylko że do góry brzuchem. W każdym razie poczciwy Holender odkrył, iż z podwórza jednego z domostw znajduje się przejście do tego zbiornika. Dokonał jego oględzin, dokonał pewnych wyliczeń i przedstawił swoje wyniki na zachodzie. Drugi raz Europejczycy zbadali ten zbiornik podczas I wojny światowej. Byli to niemieccy marynarze okrętów podwodnych, którzy akurat w Stambule stacjonowali. Woda do cysterny była dostarczana akweduktami Bozdogan i Malowas z odległego 19 km od miasta Lasu Belgradzkiego. Po lewej mamy kolumnę z prostym kapitelem z okresu doryckiego, po prawej mamy kolumnę ze zdobionym kapitelem z okresu korynckiego. Rozwiązanie takie świadczy o tym, że nie były wykonywane na cel cysterny, tylko był to po prostu odpad z jakichś świątyń, który wykorzystano przy budowie cysterny. Obiad dzisiejszy, kofty sułtańskie, właśnie jest pita, kofty, pomidor, sałata, ryż i frytki.
No i nadszedł czas na lody. Wziąłem lody o smaku limonki. Lody w grudniu może wydawać się dziwne, ale de facto prędzej zaszkodzą lody w lato niż zimą. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie proszę suba, komentarz i łapkę w górę, to na pewno się przyda. Zapraszam Was także na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. Zapraszam Was na kolejny odcinek ze Stambułu, w którym zwiedzimy sobie plac Taksim i ulicę Istiklal, a także zabierzemy się do Pałacu Sułtańskiego Dolmabahce, a zatem do zobaczenia.